Sepahijala hangkorni bisingo khopjaknai Unitarilam Block BDO ni thani o bo haino deputation tei memorandum yapharwi laikha. Kaitham sanmungno twi Chorilam Tipra Motha Kaichuku VC kwthalai kotor himbotok khlaimani bisingtwi YTF, TWF Tipra Mothani joto adongrok. O salni block deputation ni thani o manjakha Unitarilamni MLA Subudh Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma no khobwi Buddha Debbarma tei kubuni juda juda nangnai songnai Tipra Mothani adongrok. Tini je borok deputation rwmani, koita VC haide bwswk kendro romwi norok tini rwlainai? Oro chini Chorilam belai khe hambai. Chini Chorilam kendro o to chini oro VC bo kom. VC noita se. Hingkhe boni bagwi no chwng tini Maharaj saklaimani onusare chwng somogro sara Tripura ni block o no tini deputation rwjaknai. Deputation ni mul point hingkhe tinta, village committee election ma khainai, 2 number hingkhe 125th amendment, abo daki daki no otisottor bastobayon ma khainai, hingkhe Tiprasa Accord je sign wngmani, India government, Tripura sorkar, Tipra Motha bai je sign wngmani, abono daki daki bastobayon ma khainai Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa rokni hamkraini bagwi. O tinta dabi no kwrwngwi no governor ni uddeshe chwng memorandum rwi through BDO Chorilam ni hoite abo deputation rwjaknai. Omo aswk ni. Bwswrokni borok rok target tong tini? Borok to tabuk samung tangma jora. Borok to 400 500 rok borok wngano. Aswk hino asa khlai kha. Tabuk je bathagwi tongmani bo jagani theke norok rally khainai? Omo Chorilam VC, Chorilam school ni gana ni VC ni hoite chwng tabuk rally khai logo thangwi deputation rwjaknai. Joto media rokno khulumkha, hambai. Chwng tini norok jotono saimano tini 14 tarik sara Tripura gwnangwi chini Tipra Mothani kaisa kormosuchi no hajakkha. Tin, bishes khlai tin dopha dabi no twinai chwng tini block o deputation rwjakkha Rajyopal ni thani through block. Chwng tabukno Chorilam RD block ni oro deputation rwi hapmani, phiyaba oro tini BDO kwrwi, bini absent o tei khoroksa narwkkha. Bo kaham kok rwkha, tini ni bisingo bo DM rohornai, Rajyopal no rohorwi rwnai hinwi. Chini o tinta dabi norok jotono saimano, chini Tiprasa Accord no dati dati implement ma khlainani wngthung. Chini village committee election 2016 o je wngmani pore, tabuk porjonto wngya kho, abo norok jotono saimano, chwng jotono saimano, 2021 o wngnani tongmani, aphuru covid ni bagwi wngya hinwi sawi tabuk tini 2024 o porjonto khlaijakya, abono dakti dakti ADC village committee election khlainani bagwi omo bo kaisa chini dabi. Tei kaisa chini agini simi je demand khlai phaimani 125th amendment, jeta songbidhan songsodhon khlainai more power rwnani tongmani chini ADC no, chini Tiprasa rokno, abo tabuk porjonto bastobayon wngya, abo bo bastobayon khlainani bagwi no chwng tini sara Tripura gwnangwi nai, Tipra Mothani wngwi nai, o tin dopha dabi no, dabi deputation rwnani phaimani. O jaga chwng bai baksa tini oro Chorilam block ni wngwi chwng oro rwnani phaikha, chwng bai baksa oro tongo chini o Chorilam kendro ni no MLA borom gwnang Khatung Debbarma, tongo chini Chorilam block committee ni Tipra Mothani president borom gwnang Buddha Debbarma, tongo chwng bai oro TWF ni borom gwnang jwk Budulokhi Debbarma, tei tongo chwng bai oro Urmila Debbarma, Rupa Debbarma, tongo chini YTF ni president Radhacharan, tei chini Biswajit Budhurai song, abo hai khe kwbangma chini leader tongo, Suhel tongo, Zakir tongo, borok jotono tongo, chwng oro jotono miliwi nai, tabuk deputation rwi nai, chwng tabuk nongkhorwi phaikha. আজকে আমরা 19 চরিলাম বিধানসভা কেন্দ্রের YTF political party, মহিলা মাইনরিটি মোর্চা প্রত্যেকে আমরা ব্লকে ডেপুটেশন দিতে যাচ্ছি। এই ডেপুটেশনের মূল উদ্দেশ্য হলো ভারত সরকারের সঙ্গে আমাদের মহারাজের একটা অ্যাকর্ড সাইন হয়েছে, অ্যাকর্ড এখনো ফুলফিল হয়নি কেন? দ্বিতীয় হচ্ছে 125 অ্যামেন্ডমেন্ট বিল, এটাকে পূরণ করতে হবে। আর ত্রিপুরা রাজ্যের হাইকোর্ট একটা অর্ডার জারি করেছে যে অতি সত্বর ত্রিপুরা রাজ্যে ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচন করো, কিন্তু এই সরকার তিপ্রা মথা পার্টির সঙ্গে এবং রাজ্যের জনজাতি মানুষের সঙ্গে প্রতারণা করছে। জানি না ওদের মধ্যে কি ভয় কাজ করছে, ওনারা ভিসি ইলেকশন করতে রাজি হচ্ছে না। আমরা আজকে ডেপুটেশন দিয়েছি ব্লকের বিডিও সাহেবের মাধ্যমে রাজ্যপালের কাছে। আমরা অতি সত্বর ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচন চাই, না হলে আমরা বৃহত্তর আন্দোলন যাতে তৈরি আছি।